Kardom nili kaching hon YouTube channel kelang arat atuman pan. Nang litum han pini nang paklang ponji lake. Lang hem pipen tadolang so nilitum ke dam unahut nilitum ke tek pon long. Asenari lapen kilir seng sang kelang mipi ka teng pi teng prang. Lai hui sinang litum han paklang poning tung. Lasi jong si nili YouTube channel nang litum subscribe kelang plot tang te. Nang litum subscribe iknon. Lapen jujetik an lambang so video nang lang dun ikbom mo. Lahai ke hanso pi pur et pen jam et pen ladak to waralong ke telo masih lahai hanso lake ke jol ipan no masih hala dak pen ke tek long macam so long ke ladak ke turis ang long pusipu hadak isi kelang mepik adim lo masih hadak ke dam jipan pelotang te labang so to war pen sinang litum dam nang po masih to war lang mepik lapen adung ngarai gitu teng pitang prang mate kilir seng asinarian stami lang mipik hangjang asinang lang dun ipom non tomon kang sam hachiduning sampik labang so war longke katang orot kijui mate ladak kedu ning sampik hangjang atike ing samdok lapen ladak turis ang long stami kachini atum ke penangan atum nang juilo lapen kachini lang atum pulot tang penang itum labang so to war sewang nang po lapen nang itum ke dam nang jila puar ilo uke turis ang long lo lapen non itum ke dam jila bang ke la puar vina tu la kita dolang so arot lo non het si ka semar tang lang lasi la puar ina tu dam lo pulot nang itum turis ang long dam long po lapen non itum ke dam jila puna tu tadolang so na tu lasi turis ang long a video mate turis ang long nampak lang ponji lake mo apor kemisen ahut apor kaprek sinang litum han nampak lang pon po asinon ke nilitum pu tadolang sona tusi nilitum paprang pon po nili video kene pon lake nili mobile pen las sinang litum han ning nang pang samjin an ke nili thekya data hai bon same nili ning cekhangun esi labang so kelang mi pik asenari nang litum phan paklang pon lo lai hai kilir seng sang atheng pi theng prang lai hai lapu ana bolon ke dopi an kelang mi pik ke nili nang litum phan paklang pon pi pulutan ke nili ning si cekhangun edar lo asinang litum yong si nang litum nadak nang kejui ji ning ke hang mate nang ka humri ji ning hang pulutan ke nang litum nang humri itame apa nang litum jong si humri tang lo pulutan nadak lang pen nang litum hem chedam twing tung te dat hai pus ning ka matha asi hala prang ke thengjang thu lo asi hala hai thengjang thu long same nang litum hanam baklang pon po asi nang litum same nang lang dun ik bom no ladak nilitum malom so sang pen nang litum phan masap so asinari mate thengyang thu ajo nang litum phan paklang pon po masih nang lang dun ikbom non ing samri tomon wangjir lapuan ing kan sam nili nang litum phan chetan unedar lo nang lijir pi jirpo ton rap hemisi nang litum ladak nang jui iktami lapen ladak tomon kan sam lapen labang sawar ketu ning kan sam nang litum cumat ponlong ikji lasi nang litum nili video nang langdon ipom non lapen labang so awar kimi lapen asenari kelang mi nang litum panang paklang pon ipom po
Nasi kang hon pen nili YouTube channel along nang litum nang subscribe don iknon lan so se video nang litum phan napak lang pon ik thek jia phan puthon nili tum tadolang soi hin pang no tupo agado wes tame tadolang solong wi side lo bonsa min litum kapali jia dim bang kaprek nasi lahai kado we kilang mi sen lapen kilang mi pik kilir seng sang bolon ke tupi West Karbi Anglong lapen Meghalaya border lalang hempi tadolang so lahai along ria phan lanso se kapachet hang lapen kachini edjia phan nang litum jirpi jirpo tumpen nang litum jiser iknon lapen non nang litum phan napaklang ponji lake lapuar e na thu lake lang keroi lata laputa isi kelang mi pik adim lo non towar semar ik bomo lapen lapu bangke nilitum non hemchedam ikpo nang litum kelang atum an phan same nilining kang sam lapen nilining klong pen nang litum hajor parpik lo lanso si nang litum nili YouTube channel phan ang support dun po lapen archak ang pidun po usim nili hintan same ning chethe kon lo ladak lomke tadolang so achip hong lo lasi ladak tadolang so arong aratatum sai kachukim kesang je phana mendu so lai hui alon do pikangjang asinang litum stame labang so video kelang pen litum samening samjin lapen ningkang samong lo pusni stame ning thelo lasi labang so ningkang sam yong sinang litum do pulotang tenang litum lakilang mipik asenari mate long rielong nang litum stame nang humri non dakedo ing samdop lapen nang kapang opor stame la dake ing samdop kangjang asi nili video kelang tuman stame ning samlo posti nili stame ning kethe dolo lapuan kilang mi hala sining le clear tir pen laben thengpi thengprang le clear seng pen ichithe ke wang seng si chithe wang phun anpin kitu kiring mi ing sampik khangjang wow emu maratum jauh langkah dibukan cap alon gitu he orang itu bihek lang bustami selet lepik pak lapen teksesa ladak bangle si kelang mi tawar pen lapu amat itum adung rens tamilir seng sang how lapu na tu inglong chechar taxi bah lapu anang bolon gitu lah itu bigger biang lo ning nang ru it kangjang lo tangte nili video kelang arata tum hans tami nali tum hajor perfect lo non nili jerpo ladak nili tum haneng hongkok selang lipan jingki tekan po lapan nili tum hem stame chepali po asinang litum stame domet hakme puthachetong thulana kardom kurwang thu